Rais Rigathi Gachagua na akinyite kauntine cia Nyeri na Kirinyaga, na aria onekete kwithirwa akiorota bunene atongeria baria bethiritwe bakimworota bakiuga na kuringa siasa cia kugaania Akenya gukurukira kugwatithania kirimara. Mimi, I know my job. Wewe kama ni mbunge, you cannot supervise a deputy president. Wewe ni waziri, you cannot supervise a deputy president. Kama unataka kuwa deputy president, kwenda tafuta President William Ruto, ndio anapeana hiyo kazi, akupee siku yako ikifika. For now, fanya kazi yako. Ni kajuka munini wa Rais Rigathi Gachagua akioneka kwaria na uchamba na muthuro jumunene kworota bamwe ba abunge na maminista thirikarine ya Kenya Kwanza, baria akwathira ni bethirite bakimwagira gitio. Walikuwa wanasema sijui Kizungu. Nilipofika pale, niliporomosha, sikuporomosha? You know, these people, some of them were saying, ati mtu ni first term MP, sisi tumekuwa term mbili, term tatu, wananidharau mimi. Nimeona mwingine anajifanya ati ni ya four terms. Alikuwa anasema William Ruto hawezi chaguliwa. Yeye anajificha tu hapo nyuma na chama yake ndio apate kura. Hata hakupigia William Ruto kura. Ati siku hizi ananitukana, ati kama hutaki serikali, ati toka uende utafute yako. Na yeye hakupigia rais kura. Sasa tunaona watu who are not with the president today are lecturing us about loyalty to the president. Migambo iria acokerete kinya kairi ntere cia Kagumo na kuinyiria guti mutongeria kinya umwe ukamwenderia ugua, na uria akiubati kumunenkera mwerekera tonga Rais Ruto na Akenya baria bamuringire kura. Mimi ni mwaminifu kwa Rais William Ruto, naendelea kumsaidia kazi ile amenipea. Ile kitu sitakubali ni mawaziri marafiki zake ati wanitawale mimi kuniambia vile mimi nitafanya kazi. Ile kitu mimi sitakubali ni watu wachache, watu wadogo, marafiki ya rais wanataka ati mimi kuniamurisha. Mimi nimeandikwa na watu ya Kenya na hao ndio wakubwa yangu. Na mimi niko na wakubwa wawili peke yake, President William Ruto na watu ya Kenya. Kana ni mukwenda manjererie guoya? Ni mukwenda manjererie guoya? Nkuruki Gachagua nonekete gucokeria baria bethirite bakimworota bakiugaga na kuringa siasa cia ndurijo na cia kwathurana Akenya. We are not tribal, we are just intelligent. And we know our relevance in the national political discourse is informed by our unity and our numbers. And I cannot allow our relevance in the national political equation to be diminished by a disunity. So those who are uncomfortable with that unity, I'm sorry, there's nothing I can do. This region must be united. Na boritie kumugwatira nthoni, bamwe gitio na kanya agwatie Rais Ruto ngugi ya kuthangikira Mukenya. I have seen some people coming to lecture us about tribalism. Sisi tulipatia President William Ruto 87%. Wewe kwenu hamkufikishia 20%. Na unakuja hapa kuanza kutuambia mambo ya unity, ati mambo ya tribalism. Why don't you spend your time kwenu to mobilize the 80% behind President William Ruto kuliko kuja kusumbua sisi hapa? And I want to tell people, don't come to the mountain to lecture us about unity and disunity and tribalism. You have no capacity. Miario iji ya Gachagua nionekete kugwatwa mbaru bunene ni seneta wa Nandi, Samson Cherargei. Na wale viongozi, muambie akina Kimani Ichung'wah, chuma chao ki motoni. Waambie chuma chao ki wapi? Na hii parliamentary group meeting tunaenda Tuesday. Agenda ya kwanza ni kumng'oa Kimani Ichung'wah atoke kwa kiti ya majority kwa sababu amekosea heshima naibu wa rais. Hatutakubali. Your Excellency, Your Excellency, wewe na rais mulimpea kiti ya majority leader. Sasa ameshiba, anaanza kututapikia, anaanza kukosea heshima. Kwani huyu mtu anatakaje? Bakwaragia kiri mambura ja gukiria ana ntigwa ntere cia Kutus kaunti-ini ya Kirinyaga, miario iji nandi ikirigirwa gukia murutira jwa siasa nthigurune.